Ti Masakbayan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insan, api ana panunot mo ti mapan agkatulong iti syudad ti Manila. Isumat lang nga makitangtangdan na tao dito'y away. No awan agpatangdan, awan masapulan insan. Sa bagay, uray siyaksa, umayak mat, tapadasan ta ti agkatulong iti syudad. Imbagkan ka tanapnapan ka idin iti Manila. No kumamat sanak anasapa na ulila gapo iti aksidente. Amang ano nakaadalak kumamat. Adayo tayo lang arudan na iti pagadalan. Awan pa'y pangalak iti aramat at nga agadal. Nagabroad sa di nangalakan ka iti Manila iti insan. Wen insan, iso anagawidak dito'y away tayo. Nalaklak ka ti trabaho ti katulong. Ngam ti makitangdan nga agtrabaho iti daga. Napudot ti agkainaran. Wen nga rod insan, iso nga agsubli aklangan iti Manila. Sapay na pintas ka na po daw ka, insan. Saan amadlaw ang nagkatulong ka? Imbaglakit din, tadapay kontak ko iti sigod agayem ko iti Manila. Nga may salaang samot ti kasapulan da. Sapay kumaata makabirok ta iti trabaho mo dito syudad. Ada kanupay amamu ti gayem ko nga agkasapulan. Ngam iti sabali abalay. May mayat ko man may sa abalay ti pagyanan ta, insan. Wen kumaa, ngam saan mat. Intapay iti imbaga ti gayem ko nga address. Mansyon ka no dayjay abalay. Ay, kaslaman kabuteng ko ti agyan iti mansyon. Isumat lang nga grigrigat tayo dyan away. Makigasang-gasat ta dito'y syudad ti Manila. Arman, apay analiday ka manan. Kanayon kalakas na. Awan serbim nga asawa. Kayat ko ti maaddaan iti anak ngam dinak may paayan. Ising-singasing kumat ngamin. Ang mga daptar ta iti ibilang tanga anak. Jak kayat ti saan ko adara apang ipatawidak to iti sanikwak. Uray kasano ti ayat ko ang maadaan iti anak. Awan mabalin ko, Arman. Mabwistak. Inutil ka ngamin. Awan pa'y ganas. Saan ka kumamat nga agpungtot? Ay ayatan ka launay. Ladingitak, nulupasak ako na ti doktor. Dahit tangarod ti paglidayak launay. Mano atawon nga inururay ko ti panagbalin ko nga ama. Ngam awan. Dinak mapabasol no ikagumaak ti maadaan iti anak. Anya ti kayat mo, asawan? Damagam di tapagin. Apay ngamin alupasak. Ang mga nagsapol iti sabali ang makaipaaykan ko na iti anak. Saan ang mabalin? Hello, friend. O may kakadimot lang dito yung mansyon? Ada kami dito yung Ruarte Gate, gayam. Ay, kami, kunam? May salaang matikas sa pulan da dito yung mansyon, gayam. Awan ka dito ang mong asabali apagyan ng tuy kadwa. Imbagamot kit diti gayam ko, nga agkasapulan ka no ti boss na iti yaya. Daytoy kadwa kon ati sumrag akasiyaya da gayam. Kat, inalayo, diyan chat ko kan ka akasapulan da? Dagiti papeles sa kasapulan. Wen, adda gayam. Nangala kami, takas tamot ti kasapulan dagiti babak na nga amo. Nasayat nga rod no kasta. Taibagak ka ni boss. Oh, apay ako mitkita kayo dito yung mansyon. Ay, gayam ko ni Christy, sir. Naibaga na nga agkasapulan ti boss na iti katulong. Katulong? Sikat ti agaplay a katulong. Dua kami dito'y kadwak, sir. Aguray ka. Tawagak ni Christy iti intercom. Imbagak matkit di nga da kami dito'y Ruarte Gate. Sigurado apa umay dayjayan. Kastang matimbaga na, sir. Adado a babae ang nakatakdar iti Ruarte Gate mi. Anyata ti masapol da. Napintas na may sa.
Anya ka iti masapol yo. Imbaga ngamin ni Christy a katulong yo, nga agkasapulan kayo kano iti katulong, sir. Dahil takadwam ti sumrek akas katulong. Kwa, sir, dua kami kuma. Ngam kuna ni Christy amay salang ti kasapulan yo. No kayat da kami adwa akit, may mayat manan, sir. Kaya't mo asawan? Agaplay ka kas katulong? Wan, sir, nagagatak no trabaho ti pagsasaritaan. Alaan ka akatulong ni ti mansyon. Ngam na takadwam, kat iti amigok ti pagtrabahuan na. Adayo ka di ti balay ti amigo yo, sir. O si Dag, jay dakkal abalaya na pinturan iti poraw. Awagak, tamang ibaon iti mangsuko ni ti kadwam. Awagam ti amigam, ta umay na alaan ti agbalin ayaya ti anak na. Nuyaya da amiga ti maysa kadakwada. Ayan ti kunak akatulong. Anya tinagan mo? Ami, sir. Talaga ka di akatulong ka? Saan ka di amang limlimo akatulong ngam agtatakaw kagayam? Ha? Ato'y ti NBI clearance ko, madam. Sir, awan ti madia record ko. No kasta, adda NBI clearance yo iti kadwam? Adda, sir. Imbaga nga ni Christy akatulong yo, masapul nga adda NBI clearance. Isuan na nga la kami, sir. Nasayat. Umainton madamdam at imang sukon iti kadwam. Tama pa ni di mansyon da. Kasta ka di, sir. Saan ka di mabalin adwa kami laang dito'y mansyon yo? Ha? Sige. Gapukin ka, alaak lita kadwam. Niara ti makamu kada kayo, tadapenas ka na papanak. Sino kayo talaga? Naapay nga inala na kayo adwa dito yung mansyon? Gayam ko ngamin ni Christy, ma'am. Iso tinakaybaga nga kasapulan kayo iti katulong. Siyakmat ni Lisa, ma'am. Naggapo kami iti probinsya. Pudno ka diti ibagbagayo naggapo kayo iti probinsya? Weno, inala na kayo ti asawak iti club. Huh? Club? Ne, saan, ma'am? Sigod akatulong ak hindi dito'y Makati. No kasta, saan kayo nga agaam mo kan ni Arman? Sino nga Armand, ma'am? Danga, ti asawak. Sir, kunam kan kwa na. Saan kat nga Arman? Ay, sorry, ma'am. Diyak ngamin amo tinagan ti asawa yo. Pudno day ta, ma'am. Saan ko ngamin adinamdamag kini Christy tinagan ti agbalin nga amo mi. Pudno ka di taga probinsya dagita? Saan ka di ababain ni Arman ti maysa kadakwada? Kagap-gapo da yung probinsya, ma'am. Intid ko kadakwada ti address dito yung mansyon. No maduktalak nga agululbud ka, agsungbat ka kanyak. Iti probinsya, kun away, tinagapuan da, ma'am. Sigud akatulong di agnagan iti ami, dito yung Makati. Nagawid iti away da, tanapanan iti abroad ti sigud nga employer na. Masiguradom asaan ababain ni Arman di agim pipintas. Agin pipintas? Di ka di napintas, nga agnagan iti ami, tidakdakamatin nyo, ma'am. Anya pa ingay, danga. Kasano kumababain na? Kat italaang nga agkita da, ma'am. Inalayo ka di katulong jay dua, sir. Saan ko kumangalaan na kas katulong di maysa? Nagpakpakaas di napintas nga alaag kano ti katwana. No kasta, sir. Kapu iti day dyan na pintas, iso nga inalayo jay maysa, sir. Dahil tatipod no. Kaya't ko namin nga agtalina ed di napintas edi mansyon. Ha? Kanya ti kayat yu asawan, sir. Ala, saan ta na pagsaritaan ti may papaniti day tapanag. Intakit din edi opisina. At datamatan dito yung parking lot ti opisina, sir. Ha? Diyak pa yung napuputan nga datagaya man dito eh. Ha? Da kayo mat, sir. Ambom ka di matla ang tagluto. Depende, no? Anya ti may luto manang. Tulungan ka.
Tapno maamwak dagiti luto asaan ko nga ammo. Jay kadwam, imbaon ko nga agdalos ijay ruar. Ammo na kadimot lang tagdalos. Nalakalaang matiagdalos manang. Sana bali takadwa namat ni Christy. Siyak ti taltal kanda ditoy. Iso amasapol at tanangan nyo ti gunggunayo. Diyak kayak ti sinsinan at trabaho. Ika gumaan mi nga aramidan ti trabaho mi, manang. Nabayag ka ka din dito'y mansyon? Nasurok ang makatawon kun dito'y Kapin ano ka diti among tayo ni Manang Maya? Jakam mo. Ngam iso ti kabayagan ang katulong dito'y. Iso nga iso ti taltal kanda. Nasingpot ka di matkan ka? Narigat ti agsasaw. Ngam makitam tua no nasingpat no saan? Ha? Ay, sige, ituloy tan tagdalos. Ni Ami tinapili na akadwa na iti kusina. Amok nga ada kayat na amaamuan ka ni Ami. Kas kumaitian niya. Balasang kakadipay. Wan manang. Sika ngay. Balasang kakadipay? Wano, adan anak mo. Na, balasang akpay, loka. Sorry manang. Nabayag ka kadimatan iti daytoy a mansyon? Una, nabayag akong dito'y. Kasta ka di manang. Mano ka diti anak dagiti boss tayo? Awan anak da, talupos ni madam. Dayta ti kanayon da pagapaan. Kanayon asidiren ni sir ni madam, kapo iti dayta. Ha? Kaasi damat nga rod, no awan anak da. Anya ka diti dinamagkan ka ni Manang Maya. Ididwa kayo laang iti kusina. Dinamag na no balasang akpay. Idi dinamag ko no adda anak na. Kas lamasurun mat. Balasang kanupay. Ha? Balasang kadipay iti kas di nga edad na. Ipagarup ko no addan asawa kan anak na. Nadlaw ko nga adda istrikto na. Kan nalaing nga agibaon. Dinamag ko kin ni Christy. No nasayaat. Kat kunanamot amakitam tong kabayatan ti kaaddam dito'y kunana. Uray nagayam ko ni Christy babaan iti Facebook. Dakila tama ti pagyamanak. Taiso tinang tulong kadataan nakastrek dito'y. Padatangamin a probinsyana. Amo na tirigat ti taga-probinsya nga umay agkatulong dito'y syudad. Dumngeg kay ti amin ngay bagak si Kamaya. Anya ka di day, jay, sir. May sa ti kwarto a pagturugan agiti kabarbaro a katulong? Una, sir. Iti kwarto na isang rat para kadagiti katulong. Bilinom ni Ami. Ta iti bakante a kwarto iti asidag ti kwartom ti pagyanan na. Ha? Agsina da iti kwarto kin ni Lisa. Saan ka ngagsaludsod? Basta tong palam ti ibagakin ka. Uwan, sir. Apay ka di asaan nga iti kwarto dagiti katulong ti pagyanan ni Ami. Inikkan ka kaliti karbangam ngagsaludsod. Ha? Tung palam ti imbagak. Ngam kaumam day tangiwat mo. No di mo kaya't apapanawan ka diti mansyon. Nalawag? Uwan, sir. Wah, Jaske. Apay asaan asyak ti pagyanan na iti ibagbaga na kwarto. Alam ti gargarot mo. Kat surutan nak iti kwarto apapanak. Ha? Apay ka di manang. Kay kayat ko dito'y kwarto mi ka ni Lisa. Basta sumurot ka, no di mo kayat apagawiden ka iti nagkapuam. Aguray nga rod manang. Apay nga ta. Apay anak ka matider ka pa'y laang dita. Agunay kan! Mabit lang manang. Inakalaan ti gargaret ko iti kwarto mi ka ni Lisa. Apay ngang dardaras ka anang ibagkat di tagargarit mo. Papanang. Bilin ni Manang Maya ang mapanak kano iti kwarto nga isuro na kanyak. Taapay. Pag sinaan data ka di iti kwarto. Diyan mo. Day tati ko nana. Imbaga na akarte nga kano. Tadi na kaya ti agura iti mabayag. Anya? Natakaw, agdayaw. Dito'y drama tayo.
iti masakbayan. Pag sinaan da ta kaditi kwarto, Diyak mo, ngamday ta ti kunana. Imbaga na akartengak kano, tadi na kayat ti aguray iti mabayag. apay, Umay ka, tasiputam no sa dino a kwarto ti pangipanan na kanyak. sige, sumurot na, ngam sa anak ngagpadlaw. Kartengam nga rod tama nga no agungat ni Manang Maya. Sige, magnakalaang tagyanak iti medyo adayo. Tapno saan anakan kadlaw. Apay ang nagbayag ka. Kunak akartingam. Pangipanam ka di kanyak, Manang. Iti nga rod kwartom. Dalusamday di a kwarto. Taiso ti pagyanam. Apay niya nga ialis nak ijay, Manang. Tapno adagyan ijay a kwarto Nagasat kakit di Tasi kalaang ti katulong asaan nga iti kwarto dagiti katulong ti pagyanan na. Asino ka kuma? Saan ko matapagayatan ti agyan iti sabali a kwarto, Manang? Ay awanan ti adupay asao. Aday ta ti kwarto. Aguray ka talukata. Wow! Nagpintas ka nagdakkal apuraw pusa. Sika ti mga sikaso di ta apusa. Dalusam metan day ti a kwarto. Tapagyanan nyo iti pusa. Iti daytoy a kwarto ti pagigyanan daytoy a pusa? Wan, pusa ni Sir Dayta. Ngam kagurgura ni ma'am. Ta allergy ngamin iti dot-dot ti pusa. Agangket numalangab na ti pusa. Sige, makaamu ka ditan. At dapay papana. Pimanawin ni Manang Maya. Kitaag man ti kwarto. Wow! Nagpintas a kwarto. Nalawat ti Katrina. Kan adda bukod na asiar kan banyo. Apay nga tanging panda ka dito Diyak mat maawatan. Ngam, aywanak ka no, dayta nag-cute a pusa. Sa bali ang klase ti pusa. Borboran, kan medyo kulot ti dot-dot na. Paborito ka no ni Sir Dayta. Ngam saan akayat ni Madam. Allergy ka no iti dut-dut ti pusa. Imbag pa'y day ta a pusa. Napimpintas ti kwarto na. Ngam ti kwarto tayo akatulong. Mas daawak nga ron. Nalawa pa'y. Kaawatan, anapatpatig ti pusa dangam da tayo akatulong. Matulungan nga taday ta a pusa ida. No adda pagkasapulan da iti padada a tao. Kaawatan, anapatpatig ti pet dangam da tayo. Sika tinapili da mga sikaso iti day ta a pusa. Yaya ti pusa ti kayariga. Apay nga impayalis mo ti kwarto ti katulo? Saan mo apakibiyangan ken pagaramidan iti dakas da dya babay? No di mo kaya tadakdakas ti mapasamak. Balaagan ka. Nalipatam ka din aligal ti panagkasarta. Mabalin ko ti umapila iti korte. Padasam. Pagbabawyam no aramidam na ita. May saak ang mabigbigbig iti gimong. Idinto ta basura day dya ababae. Maaramat lang da dya babay. Tapno adama ko na nga anak ta. Dua ta ang mairanod. Nawatam. Tinak ka di isukat iti day dya nga agim pipintas ngawan amuna. Pagkungkunam kanyak. Aramatek lang da dya babay. Kaya't mo asawan. Aramatem lang. Dinak may payan iti anak. Sa maaramid ti rumbang. Kat di ka agaramid iti addang nga adda apang isinakin ka. Agyaman ka. Tad da reputasyon ko asal salimot metak iti gimong. Kaslasaan nakatulong di kabarbaro asimrak akatulong dito'y mansyon. Nasa umon. Diyak idi pat siya nakatulong dayjay. Sayang. Takurang ngamin ti adal na. Ay, day tati kurang kan kwa na. Napintas. Ang awan nagadalan na. Katulong lang ti pagpatinggan na. Ay, sayang ti kinapintas na. Ang muray no kasta. Adda nadlaw ko kan ni boss. Ha? Anya tinadlaw mo? Kanayo na may kulkulan. Adda pa dyan na ibaga na. Asayang kaababay. Kunana. Ha? Sayang nga ta? Tasan ang nagadal? Kasta nga tangag paisaw.
Iswan ay baga na tikas jay. Babae, kasao ka man? Siyak ka di, madam. Adda ka di pa'y sa bali at tao dito'y. Adda kayat ko amaamuan kan ka. Anya ka di dayjay, madam. Ayan, dagiti dadakkel mo. Ken, anya ti inturpos mo. Ubingak pa'y idi na ulila kaputan na aksidente dagiti dadakkel ko itilugan, madam. Anya nga rod tinagpatinggaam. Ti adal ti kayat ko asawan. Diyak pa'y naturpos ti umuna atukad ti high school, madam. Sayang ka. Husto tay kunak nga agim pipintas ka. Takawaw ti ulom. Nangag ko tinagsaritaan nyo kin ni madam. Si kapay. Agampod no matimbagan. Sayang ka. Basol ko ka di tinagbanagak, manang. Uray kastoy ko laang. Adamat pusok ka masaktan. Amangan no ti ko naam kat nagasat ka. Tainyalis na kanibos itidakkala kwarto. Saan ko atarigagayan tidakkala kwarto? Tasaan ko matakukwa, manang. Kay kayat ko ija kwarto mi kanilisa. Di ka man agin didi. Anya kat tasaan mo atarigagayan nun tidakkala kwarto. Pudno day tamanang. No kayat lakit din ni boss. Uray si kantiagyan iti day dya kwarto. Salbag. Rumbang ko mga min asyak ti pinagyan da dya kwarto. Ay, surun kon. Iremedium amay laok da ito itinuman niya ami. Sakbay asumrak iti kwarto na inton rabi. Anya ka di dayta, sir. Apay nga ilaok ko dayta iti inuman na. Awanan ti ado asarudsod. Aramidam timbagak. Ay, uwan, sir. Ngam, mabaling ka di apati siya kat uminumat, sir. Kayat mumat ti marnakan amaturog. Apay, saan ka di makaturturog ni ame, sir? Tsak kayat ti kinalaing mong agdamag. Basta aramidam timbagak. Ngam duwa tala nga makaamoy ti detoy. Nalawag? Sige, boss. Uwan, sir. Apay, apaturugan nyo ngay ni ame. Saan ka di mabalin asyaklangan, sir? Saan mong ambo ti lablabidam? Aramidam ti papaaramid ko da nga. Anya nga tati aramidan, tapaturugan na ni Ami. Imbaga ka din ni Ami kan kuana, asaan makaturog iti day kya kwarto. Sinalbag day kya nga Ami. Isukit din ti pinagyan day tinapimpintas a kwarto, saan kat asya. At daigam ni Ami apo ti tanong. Ipanansamot iti kwarto na. Si putak ti pangidiswan na. Tamapan ko ikan iti imbaga ni boss nga ikabil ko. Tulungan nakpay man dito, Ami. Ipan ko kumaigi kusina. Amangan numatinag ko. Mabitlaan. Idisok pa ito igam ko adanom. Ay, jayan. Indiso na ti bote ti tanom. Inakargaan iti intent ni Sir Kartingak. Atita, nakarga ako na. Kulugak, tapno mailaok. Pumanaw ako dito eh. Alaan na siguro, inton mapan ijay kwarto ngayon sangrat da para kan kwa na. Soron kun. Siya kumati akin kwarto ijay. Nadagahang ti panawan. Makain-inumak pa ikit din. Uminumak man pa'y. Naibus ko na. Inakmanan kargaan tayo nagkuy dya kwarto. Apaya di ka paila umunag ijay kwartom. Inakmangalay ti danom ko manang. Makainumak ngamin no kastoy anadagaang ti panawan. At dadanom ko ditoy, duabuti da itoy. Kayat mo, taitad ko kang katoy maysa. Ha? Nalukatan samat manang. Nailawan ko laang analukatan itay, ngam saan ko pa'y nga ininuman.
O, kita mo, saan pa'y anak sayan? Agyaman manang. Sana ko na mapanijay kusina. Sige, mapana ko ni ti kwartok. Sige. Dang. Di na amo akinarga ak manen iti inted ni boss nga ikargak. Iso analukatan. Naikabil mo ka ni tikunak nga ikabil mo? Wan, sir. Adda ka di aramidam, sir. Saan ka di ngay magak asaan ka ngagdamdamag? Inkakid din iti kwartong? Ay, uwan, sir. Seripot man no anya ti aramidan ni boss. No jak agkamali. Duplicate ti tulbag ti kwarto ni Ami tigam na. Anya nga tataramidan na. Sa anak amaturog, aging gaadi pumanaw ni sir ti tarwar ti kwarto. Kumit kita kat iti ruangan ti kwarto ni Ami. Aldawon, ngumawan pa'y ni Ami. Ada nga ta napasama kan kwa na? Wan agpaiso. Saan nga taamad maditirik nana? Madmaday wan now, nagragsak idirabe. Ha? Nagragsak? Anya ko mati pagragsakan na ngay manang. Jakman amukan kwa na. Apay nga rod adi mo larumwaran. Ay sinalbag kiday. At dagtrab-trabaho at damot agkulkulong iti kwarto na, buisit. Ingkan sakitaan iti kwarto na manang. Ang mga numadmaditirik nana. Ay sige, syakman nga ron ti mapanmang kita. Aglablabos samot tayo at tao. Aldawan, ngam di mo larumwaran, ay makapasuron. Nalawagan. Ala, apay adyak nakapuot. Aguray ka. Apay kastoy ti mariknak. Kasla, nasakit ti pagbagik. Apay kastoy. Anya ka taday ito'y. Ami! Diyak mawatan. Ami! Madmadi ka ditirik nam. Apay adi ka rumwa. Mabitlaang. Umay ko ilo katiri daw. Umunag ka pa'y man, Lisa. Anya ka di tinapasamak. Itaman pa'y. Diyak mo. Diyak maawatan ti bagik. Nasakit. Kasla. Diyak maibaga ti mariknak. Ayan ni Ami. Apay saan mo akadwa? Nasakit ka nung matibagbagi na. Saan ama kaid na? Ha? Mas daaw, no apay akas ti marikrik nana. Agpampambarlaang dayjay. Kayat nati agkulong iti kwarto, iso akas jay. Saan manang? Uray lama kasangit itay. Saan anapambar ni Ami? Nasingpet ni Ami, manang Maya. Ngata, nasingpet ayamat. Mamati ka. Pudno ti bagbagak manang. Kang runaan na. Saan na nga ugali ti manglukoy ti pada na tao? Isakit mo nakabagyam kat ngarod. Masapo laban tayam ni Ami, tapno sana pumanaw di mansyon, Maya. Sir, anya ka di ti inarami jukan kwa na. Na nasakit ka no ti bagbagi na. Saan ka di ngay bagak adinak pagdamdamagan? Aramidam no nyaman ti imandar ko, nalawag. Minalawag, sir. Mas daawak lang amin, takuna na nasakit ti bagbagi na. Pumanaw ka man iti sangok. Diyak kaya ti panagsusumbat mo. Karatingam. Agawid ka din, sir. Papanawan nak. Danga ka talaga. Kasano ang maaramid mo ti imbagak no agawid ka? Aywan gayam anya, sir. Pumanaw ko na yung ngamin. No kayat mo nga daibilang mo nga anak. Masapo la paaywanam ni Ami ka ni Maya. Adda ka din inaramit mo iti dayjay nga awanan adal? Iso ti maaramat tapno maaddaan tayo ti anak. Masapol at mabangunan to ti ubing. Katsyak ti inana. Masapo lang.
Ken saan aron nga maamuan na amay sa nga ignorante ti inana. Gabuta ay ayaten ka unay. Ibilang ko apod no nga anak ko ti putot mo. Rumbang lang, talupas ka ken nga ron. Di nak maipaayan iti anak. Aklunak ti inaramid mo. Ang masiguradom ka di, ang maipaayan na ta ti babae iti anak. Masapol a pabantayam analaing ti babae. Sana mabali na pumanaw diti mansyon. Matungpal. Nukas pangarigan agbaligi ti naramid mo kankwana. Papanawag to no makaanak. Rumbang lang. Masapol a pumanaw ngam agbati ti ubing ditoy. Ti saludsod. Saan nga ta alupas? Agbaligi ka nga ta, iti gandat mo, Arman. Matungpal, Arman. Nukas pangarigan agbaligi ti naramid mo kankwana. Papanawag to no makaanak. Rumbang lang. Masapol a pumanaw ngam agbati ti ubing ditoy. Ti saludsod. Saan nga ta alupas mat? Agbaligi ka nga ta iti gandat mo? Isu nga ro da pabantayam tapno makita ta no agsikog. No saan nga agsikog? Ulitak ti naramid ko kenkwana. Anya? Nasakit man teriginak akas asawam. Kasapulan nga ikidamak. Tapno maaddaanak mo't iti anak. Kat dinak isukat iti sabali. Rumbang lang, ta inutil kakit nga ron. Masapol nga damang tawid iti kinabaknang ko. Masapol nga gridam ka kanayon. Saan mo nga palubos a pumanaw wano rumwar diti mansyon ni Ami? Nalawag? Apay ka di, sir. Apay nga ugali at tao ti agdamag no, da ibilbilin ko kada kayo. Suswelduan kayo, tapno aramiden nyo ti anyaman nga ibagak kada kayo. Ay, wen, sir. Matungpal ti bilin nyo. Sungsung batam kanyak no makapanaw ti babae iti mansyon. Kurang ti biyag mo apang supapak mo no makapanaw. Ay, wen, sir. Bantayak ni napintas nga Ami. Awan sabali nga agsungbat no makarwar no saan asika. Kasikakat nga rod ti gwardya dito gate. Nalawag? Nalawag, sir. Gayam, apay akanayon ka analiday. Wan nga rod, adda ka di parikot mo? Diyak amo. Kaslada madi ana pasamak kanyak. Imposible. Anya ti kahit masawan. Anya kumati-madi ana pasamak kan ka. Diyak maawatan nga rod. Kaslaman, saan ko maibaga? Anya ko maday taamadi ana pasamak ako nam. Agdamagak man kan ka, manang. Adda ka diim mo nag-ija kwartok. Ay katjay pusa akadwam ijay kwartom. Saan ka de arumwar umunag dadya pusa? Ibagaman ka ni Ami nga umay dito bibliotika, takasaritak. Anya ka diti pagsaritaan nyo, sir. Nalipatam manen ababaunan ka diti mansyon? No aday patrabaho kan ka. Aramida man di ka nagdamag, nawatam. Ha? Ay uwan, sir, matungpal. Ita ka din. Saan mo man nadadailan taldaw ko si Kamaya? Kaya't mo ka di apagawidan kan? Ay sana, sir. Awanan ti kalapaw ko, tanabagyo. Awan pagawidak, tanabayagak nga rod dito'y mansyon. Di nak nga rod-roden, no kaya't mo pa tiyagyan iti mansyon. Ala, inkan iti bagbagak nga ramidam. Ay, sir, anya ka di itayan tembagayo? No mapunuanakin ka, pagawidan ka talagan. Ni Ami! Ay, un kayam. Un, malagip kun, sir. O sige, innako. Pinaayabandak ka no, sir. Awan ka diti marikrik nam di tabagim? Ha? Anya ti kayat yu asawan, sir. Lay, apa yan? Anyat mapaspasamakin kan? Sorry, sir.
Mamanak pa ija lamabo. Jak magustuhan ti bangbang loyo. Ha? Magla talaga. Nay, di na ka no magustuhan ti bangbanglok. Oh, kasta tinabasak amay sa kanagiti sintomas ti aginaw. Adda aginaw akagura da ti angot ti bangbanglo. Oh, surutak man. Ami, aginaw ka kadi. Aginaw ko na yun, sir. Kasano ko mga aginawak? Katawan matasawak. Agsublita iji biblioteka. Adda face mask ijay. Aramatem, no di mo kayat ti bangbanglok. Itatadatan dito biblioteka. Kaya't kang ipakita iti doktor no aginaw kan. Kasano ko mga aginawak? Katawan matasawak, sir. Basta mga alak iti doktor, ti pakita ka. No pudno ti atap ko nga aginaw ka. Masapol nga aywanan na ka ti doktor. Anda may sa abigat anariingak amadmadi tinariknak. Sinardaknak ka di iti kwarto nga ayan ko, sir. Masapol at taripatwan kayo iti ininawam no pudno nga agdadagsan ka. Ngem saan ka nga agaramit iti anyaman nga iskandalo no di mo kaya't adakdakas ti mapasawak. Ada ka di pagbayad mo iti abogadom? Maawat ako na. No apayakas jay tinariknak, idinariingak iti day jay abigat. Anat ko nam amaawatam. Tinakaw yu ti dayaw ko. Iso nga atapan yung nga ginawa. Kasta ka di, sir. Saan kan ngagsangit? Makapadakas kada kayo iti inawam no pudno ti atap ko. Apay ang kasta titsuram. Jak mailadawan. Tinakaw ni sir ti dayaw ko, insan. Kasano ko nga tinakaw ni Sir Tidayaw mo ako ng insan? Malagip mo ka di. Jay naladawak anariing iti may sabigat. Imbaga kajak may ladawan tinariknak. Anya tinapasamak iti day di arabi eh. Jak napuputan. Kanjak amo sinaraknak gayam ni sir. Jak amo na niya tinaramid na kanyak. Kasano nga rod ana amam asinirrak na ka? Ipakita na kano iti doktor no aginawak. Agsikugak ka di ajak nagayatan. Ay, Diyos ko, kasano daytan? Iso ka di nga impanda ka iti day di ang kwarto? A pinagsinadat na iti kwarto? Nagkasang tigasat ko, insan. Agsikugak ngawan matasawak. Simon, yun ay unay ko ken ka. Nga uray pa'y maliwayam tinadum at trabahom ditoy. Basta saan lakit niya makarwar ni Ami diti mansyon. Nawatam? Adda ka di plano na apumanaw, sir? Basta tung palem timbagak. Saan kan ngagdamag? Wen, sir. Matungpal. Kas nakon, agsungbat ka kanyak no makalibas di babae. Awan lakit ti agaramid kan kwa na iti madi. Saan ngaglibas, sir? Amom nga rod, ti aday ti panunot na, aber? Amum ka di, no apay akanayon nga ibilin ni sir abantayak ni Ami, tama nga no pumanaw. Jak mo't maawatan. Kaslaman na pataglaw na idadya babae. Pag kunam napatag, babae na ka din ni Ami? Saan kong amaw? Nakuna na pa'y. Ang mga iti doktor amang check-up kan mga sikaso kan kuana. Masakit ka di tinapintas sa babae? Agpadata as antang amaw. Driver ak, security guard ka mag. Nakayawan siguro ni boss kini Ami. Taapay apabantayan na tapno saan ka no apumanaw. Nalabi ta kasta. Kasanon no papanawon ni madam numadlaw na. Dayta ita ti parikot. Sigurado lakit di asaan nga umanugot ni ma'am nga da ka innagaw na kinisar. Anya nga'y tilaban ni Ami kan ni madam. Sino ti paawagam?
Doktor, kunamsamat. Juan, pa-examine ko ni Ami no pudno ti atap ko nga ginawan. Anya? Aginawan ti katulong. Mabalinsamot din apagawidan. Kasano pa'y amaalak ti ubing ng pagawidam? Duha kami kadi a babae iti biyag mo, Arman? Agyan di ti mansyon bayat asaan pa'y anak-anak. Asikasuan ti family doktor tayo kan ti nurse. Ngam no makaanak. Papanawak ti babae. Makaamo ka. Ti ubing kinapatag kanyak. Saan kat adayjay akatulong? Pagan anok ti katulong? Kasanuan no ipapilit na nga alaan ti ubing. Padingal nga alak iti kwarta. Anya ko mati masakbayan ti ubing iti sidong dia katulong? Awagam ti family doctor. Taumay ditoy. Matungpal, ma'am. Adda ka di sa gubanit yo, madam. Nasalon atak a tao. Adala kayat ni Arman apen ken. Ala, tama panak ijay ayan ti telepono, madam. Kartingam, tada papanak. Ngam imbilin ni Arman akauman nyo tingiwat yo. No addaman makita yo dito'y mansyon. Anya ngay kumaday ta makita mi, madam. No anyaman ti mapaspasamak dito'y unag ti mansyon. Masapul asaan arumwar. Ibagam dayta, kadagiti kakaduam dito'y mansyon. Matungpal, madam. Kunam siguro anagasat ka, tanapintas a kwarto ti ayan mo. Saan ka di nga imbagak asan ko at tarigagayan day jay a kwarto manang? Anya nga ita, addadat-dat lang ang mapaspasama. Kasla damom kadagiti mapaspasamak manang. Pangaasim ko mamatay bagam. Agpada ta katulong. Agsinakit ta ko mamanang. Anya nga'y kumati pa kairanudakken ka. Apay, numaanod ka. Anya nga'y ti pagkaputam. Ti ka dinaro ko pa kayo, wano tinatibkar. Sigurista ka matmanang. Saan mo nga isakit ti pada makatulong? Agsagana kakit de. Tadda umay dito'y mansyon a doktor. Umay ka din timbaga ni Sir a doktor. Ay, sayang ka. Napintas kang agpaiso. Ngam awan mo't nagadalam. Ngam agpada talaang akatulong manang. Una, ngam nakaturposak iti high school. Sika nga'y. Apay nga imay dito iti family doktor da boss. Asino ka diti masakit? Awan ti masakit. Ipakita dalaeng no pudno nga aginaw ni Ami. Anya? Aginaw ni napintas. Asino nga iti ama ti sikog na? Ay sus, anya timbaga kon. Ay ilipat mo. Nailaw anak laeng anang ibaga. Sige, ditakan. Ay, mabitlangan. Agsarsarita tapay. Awan ti rumbo nga pagsaritaan ta. Lipat mo timbaga, Simon. Manawan. No aginaw ni Ami. Saan nga taan ni boss ti ama ti inawan na? Iso adi na kayat aparwaran? Naunag ti pampanunutan mabalin na mamuan. Dinamag ko itay kinimaya no asino ti masakit. Taimay ti family doctor da boss. Asino ka no ti masakit? Awan ka no ti masakit. Ngam imbaga na, nga ipakita da kano ni Ami no talaga nga aginaw. Aginaw di napintas a babae? Saan ka di nga imbaga na idi abalasang pay? Day tangarod man ti pampanunota kitay. Asino ti ama ti sikog na? Imbilin ni bus kanyak, asyak ti agsungbat no makarwar ni Ami dito'y mansyon. Ay, nilang matbos ti lalaki dita mansyon. Day tangarod ket. Saan mat arim-rimwar ni Ami? Tap no makisinarak iti lalaki. Kumpirmado, aginaw ni Ami at dantun putot ko. Apay amasair tarik na. Gapo ka dita tsak maipaayan iti anak. Nagaramat iti sabali a babae. Nagsakit tarik na. Apay adi ka matagtagari. Amom, naragsaka ko na taddanton anak ko.
Kat numakaanak, mabalin mon apapanawan, kat sikat ti mabangunan na nga ina. Talaga apapanawag. Tapno saan ka mailawan manen iti may sangawanan adal ataw. Ngam, iti may sa kondisyon. Anya dayta a kondisyon. Masapol nga ipatag kan ibilang mo apudpud no nga anak ti putot ko. Ta saan ka ket nga roda makaanak? Ikarik dayta Arman. Syakto ti mabangunan na nga ina. Ipatag kan ibilang kunto apudpud no nga anak ko. Anya ka diti napasamak ka. Taapay nga imay ti doktor diti mansyon. Gapot at tinakaw dati dayaw ko, gayam. Di ka maawatan gayam. Ilawlawag mo man. Mabalin ka di mat matakaw ti dayaw. Diyak mo. No kasano ana usardak asaan ko nga amo, gayam. Anya ita ti aramidam. Napanunot ko ang pumanawak lang at dito'y mansyon, gayam. Papanamon ngay. Narigat ti agbirok iti trabaho ditoy. Gayam. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anya ita ti aramidam, gayam. Napanunot ko, apo manawak lang at dito'y mansyon, gayam. Engam, papanamon. Narigat ti agbirok iti trabaho. Kan may sa, kasta ti kasasaad mo. Ang mga nuulitan manen ni Sir ti naramid na kanya. May salaang ti amok. No apay nga inaramid na daytaken ka. Gapo iti ubing. Itata nagbaliki. Di na siguro ulitan nun Diyak ninamnama day tayo napasamak kanya. Ay labi nga itak gayam. Nanggag ko nga imbaga ni Sir. Akanayon nga umay ti doktor. Kan adda nurse ang mga sikaso kan ka. Nasakit tirik na kiti napasamak kanyak. Panangiruruman kanyak daytoy. Hoy, babae. Di mo gamdan ti pumanaw dito yung mansyon. No di mo kayat nga adadakas ang mapasamak kan ka. Pagawidan dakla ko man, ma'am. Di mo ka dinaawatan ti imbagak. Saan ang mabalin a pumanaw ka ditoy? Saan ko ang nagayat ang tinapasamak kanyak, ma'am? Di na kumamat kagura. Saan ka nga agbidot ang mangibutaktak itinapasamak? No aramidam dayta, si kamot laeng ti mangiduron iti pakaisagmakam. Naawatam? Anya ka di ti aramidak, ma'am. Tapno agkin naawatan ta. Agyan ka dito'y aging ka iti aganak ka. Kalpasan ti panaganak mo. Mabalin monton ti pumanaw. Naawatam. Isu ka di at tinakaw na ti dayaw ko. Gapo iti ubing, ma'am. Tapno di mo mat ko na. Ikan kanto iti dakkel agatan. Sakbay a pumanaw ka. Nangag ko ti saritaan nyo kin ni ma'am. Nagkasat ka kitin no ikan na ka iti dakkel agatan. No sika, kayat mo ka di abayadan dati dayaw mo. Ay na, praktikal ti tao itan. No siyak akit kayat ko, tapang rugyak, tapno sa anak nga agnanayo nakatulong. Agdumata iti panirigan man ang diyak kayat atakawan tiya sino man ti dayaw ko. Ngam no siya, mayatak tapag negosyok ti itad kanya. Angam saan ka mo ngamin anak kaadal, iso anak kurang kay ti ammo. Awan connection ti adal iti dayaw. Tapno da kamatam ti kinaawan adal ko iti napasamak kanyak manang. Nakitak ni Ami iti ruwarte mansyon. Masikugmat nga agpaiso. Ni nga ta serte ama ti sikog na. Nalhabit. Apay ko mapagtaktakan da ang mga ala iti doktor amang taming. No saan anibos ti ama. Malas day di abalasang. Simrak kas katulong.
ngam naaramat iti madi awagas. Ay, pag madyan no maminsan ti agkatulong, no saan anasaya at ti panunot ti agbalin nga amo. Anya nga tati ko na ni ma'am, may papan iti dayta na pasamak. Agpaliiw ta, no anya ti sumaruno apasamak iti biag dagiti adda di tamansyon. Isumot lagayam asaan akayat ni boss a pumanaw ti babae, tamasikog. Inaramat na ti balasang tapno maaddaan iti anak. Emilio, disnudo nga tati balasang wenno? No disnudo. Apay a pinabantayan dakan ka tapno saan a makarwar. Oh, jak mamati a disnudo ni ame. Takalan ti tiyan mo, Ami. Dandani ka naganak. Nagsikugak. Babaan iti panang takaw yu iti dayaw ko, sir. Kaya't kangit kan iti pangrugyam. Mabalin mo ti mapanagadal, apaman ang makaanak ka. Agadal? Saan ka di abakit akon nga aginroll iti high school? Adda maawagan iti alternative learning system. Sana masapol nga aginroll ka kas high school. Nangagkumatkit di daytan, sir. Mabalin da kangit kan iti diploma. Nulakat na maipasam dagiti eksamen. Sana masapol nga inaldaw ka amapan iti pagadalan. Panunutak dayta, sir. Makapadakas ka no ti danda ni agpas nga iti kanayon analiday, ken agpampanunot insan. Pampanunutak timbaga ni sir. May papan iti alternative learning system. Adda planom asumrek iti als amakunkuna? Saan ka nga agpaiso ang nag-eskwela iti high school? Tapno didak unay tagibasitan. May mayat sang agpaiso. Dakkel nga agpaiso ti maitulong ti als kadagiti saan ang nakaturpos iti high school. Masapul nga alag ti itad kanyak na makapagpas ngayak. No man tinakaw na tinayaw ko. Si Ribak matida. Anya ti kayat mo asawan. Anya ti aramidem, insan. Dumtang to ti aldaw. Aday to'y nababang inrurumanda. Bumangon. Kat agsasango kami. Nagsakitan ti tiyan ko. Ha? Aganakak siguro. Aganakan? Ay, aguri tamapanag ija ayan ti telepono. Awagak ti doktor. Kastamot ni sir. Nagsakitan na talaga. Ay, Diyos ko. Di na ko mabaybayan. Kukwada itatigundaway. Tawa na anak pa itigaway. Ngim ikarik. Saan ang ngagtalinaad akas itim pagarup na. Oh, apay ang nagalas tapos turam. Nagalas titsuram. Nagalas pa'y talibim. Aputan ti may sa nga imam tatyan mo. Idinto ta ti may sa kaday tapatong mo. Aday wanak pa'y manang. Saan ka makatulong itinasakit amarikrik-nak? Aganak ka kasta ka di? Ay, sumalagayam ang nagdardaras ni Christian na panijay ayan ti telepono. Nagsakit matgayam ti aganak. Ay, Diyos ko, tulungan na. Ay, day takot aganak nga awan asawa na. Ay, kaya't kumatman ti maadaan iti anak. Ang makiasawa akpay nga umuna, Barang adamayat na mga asawa kan kamanang. Panagkunagkat awan, mayat kan ka. Na. Ay, sinalbag ka. Agpaspasikal ka lang arodon. Ibagampay laang matikasta. Ang pudno mo kiday. Ay, adapi nga tamayat nga agpaiso kanyak. Bumakita mo nga minon. Armand's office, hello? Who's on the line, please? Paumayan ti doktor dito yung mansyon, sir. Aganak samot ta ni Ami. Aganakan? Sige, umayak dita. Masapula sakti muna ang makakita iti putot ko. Awagak kadimat ni ma'am, sir. Saanan? Tiners langan ti awagam, tamapanda dita mansyon. Sana bale, ta kumpleton tinaisagana nga aramaton ti doktor ken nurse dita. Eh, saan ko nga rutin nga awagan ni ma'am? Wan, ket kumusta ni Ami?
tumakder ato mugaw sir. Di na mo na niya tiaputan na. Ti tiyan na wano ti patong na. Alang nga rin ito umayakon. Bye. Apay nga awan ka dito parking lot. Kartingam, ta emergency ti papananta. Adda pa lang dito ibanyo iti asidik ti parking lot, sir. Ta gumidgidan pa neta. Umay kakit din, Darsam. Mabitlangan, sir. Malbalbasan. Inton kon, inmaneho kon tilugan, tapanawan ka ditan. Ay, si kamat, sir. Sa dino nga emergency ti papananta. Ado pala sa lutsod. Kartingam kiti, makagaranak launa yan. Sige, sir. Umayan. Darsam, bye. Ayan dan. At dadan iti kwarto nga impasagana yung apaganakan ni Ami, sir. Nakaanak mo dan? Saan ko nga mo, sir? In kayo kita na. Saan pa siguro anak-anak? Tawan mo't mangag nga ibit ti malataga. Itayak pa'y nga da dito ruwar. Ngam awan mo't nangag ko ang nagsangit, sir. Umunag akon. Ang mga no sektor orayan na. Sige, isang nagigdag. Nagrigatan. Marigata. Rimuaran ti baby. At ang putot ko. Sumagmamanon nga aldaw, manipod na ganak ka. Mabalin mo ti pumanaw dito mansyon. Adday tati kwarta nga aramatam. Mabalin ka diya saklutag pa iti anak ko, ma'am. Nurse tinangas asikasukan ko, ana. Manipod na ipas ngay. Laglagi pam nga awan anak mo. Lipat mon anaganak ka dito mansyon. Saan ko mamatagasta, ma'am? Oray iti mauudi agon daway. Maarakop ko kumamat ti anak ko. Di ka kadi makaawat, ha? Kaya't mo tayaramidan ka iti basol? Alam kit diti itod ko. Kat pumanaw kayon ka ni Lisa akadwam nga imay ditoy. Saan ko mga alahan ti kwarta? Ngamday to'y akwarta ti aramatak. Tapno makitak tumanan ti anak ko. Anya pa'y lang ti itantanamitin mo. Agrobwat kayon. Tapumanaw kayon dito mansyon. Dakkel day ta agatad. Akasukat ti kunkunam at tinakaw da at dayaw mo. Itatadatan dito ruwar ti mansyon. Papanantaitan insan. Mangkita ta iti kasit gan a boarding house. Agyan tapay. Aging ga pumigsaak. Anya ka diti planom apaman ama kapapigsa ka. Medyo dakkel tintad na kanyak agatad. Agad alak. Aging ga ama katurpusak. Kabailam nga ta insan. Ikagumaak. Uray tinakaw da tinayaw ko. San alapad tapno umasinso akmat. Uray anya tar aramidem. Saan mo amaartapan ti adal kan kinabak nang da? Uray san abak ng ti tao. No adda-adal na ako nada. Ikagumak ti makaadal. Tapno agkita kami matlaang iti anak ko. Tawon pa'y ati bilangam. Sakbay ama pasamak dayta. Awan kasi ti sigod na security guard tayo, ani Simon. Apay payla akailalaam day jay. Kat aggabaw matan, talaklakayanan. Iso nga rod a pinagawid ko. Kumusta mo't ni Diyos ng anak ta? Kas iti sigod, napanda nagpasyar kadagiti gagayem na. Ni Emilio tinang maneho iti lugan na. Maragsaka na, tanalay nga di pakadalan ti anak ta.
Wen, kat dinan tumaamuan, asaan na siya ti pudno nga inana. Talaga asaan na amaamuan. Tanabilin na itindo akatulong. Adi dagamden ti agsao no kailalaan da ti biyagda. Itay pa'y adagiti librom ti sangsangom insan. Maturog kameten tapno makainana ka. Masapul anay ti balegek. Dakkelan ti anak ko nga inagaw dayjay nga ara. Kasano nga iyam-amom to ti bagim kan kwa na? Patyan nakangatan? Masapul asaan amasaktan ti anak ko. Ikagumak ti agbalege. Sakbay nga ipakaamok ti bagbagik kan kwa na. Jay, maipagpanakkalnak. Anya ti kayat masawan insan? Jay di nakibain nga inana. Ti ammo nakat na nga to ti saad ti inana iti bangko. Ngam saan namat nga ammo, asaan nga isu ti pudno nga inana. Adda amak ko iti planom insan. Saan nga ammo dagiti amo ta? Nga ammok ti mapaspasamak iti balayda. Babaan ka ni Kristi. Insan, amangan mat no addadakas ang mapasamak ni Kristi no maduktalan da. Inton natalgad to ti negosyok. Alaak ni Kristi. Tayo ti negosyok nga agtrabaho. Sakbay nga isayang kat ko ti plano. Hello, apay nga imawag ka. Andada pa iti mansyon. Kasta ka di. Saan ka di nga da trabaho da ita? Nakalive ni ma'am. Taada ka no importante nga aramidan na ita. Asino ti kasarsaritam? Tauray siya kat nadakamat mo pa eh. Kitahak man ti cellphone mo? Ha? Ikwa ma'am. Adaman nagdamag no ayan nyo ka no? Imbagak naglive kayo. Isunga awan kayo iti opisina yaw. Asino kumati umawag amang damag kanyak? Tatipay cellphone mo ti aramaten na. Ha? Yag mo ti cellphone mo. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ha? Ikwa ma'am. Adaman nagdamag no ayan nyo ka no. Imbagak mata naglive kayo. Isunga awan kayo iti opisina yo. Ha? Asino kumati umawag amang damag kanyak? Katipay cellphone mo ti aramaten na. Yag mo ti cellphone mo. Ha? I-delete ko tinagan ni Ami. May kaman ni Tiara. Darasam. Di tapay nalpas, Christy. Sublian kanto. I-chat ko adagos ni Ami. Kalpasan na, i-delete ko tinagan na. Sana bali, tamatanda anak mo ti contact number na. Oy, saan nga oras ti pa nagsilpong? Ingkakit din agdalos ije baba. Uwin manang. Laag-laang ti sagad kandaspan. Kartingam, taumay mo pa'y gayam isagana ti lamisaan. Tamangan pa'y ni Sir Jos, sakbay apumanaw. Nakaluto ka din, manang. Imbagak ay amapan mo isagana, no jak pa'y nakalutaw. Ay, mapanak nga ron ije kusina. Sakbay ang mapanak ije baba, manang. Sige, tanda pa'y papanak ko na ni ma'am. Makaamukan dito. Good morning, Auntie Christy. Umay ka, takaduan nak amangan. Ay, saan ang mabalin? No makita dagiti dadakkel mo akasango da kaamangan, ay agungot da. Apay nga minakasday da, Auntie. No awan kayo akatulong mi. Asino nga itagserbi kada kami? Imbagkat kan ka. Taas si deglata tiriknam kada kami akatulong. Day tamot ti imbaga ti maestra iti pagadalan, Auntie. Agsipaw taday tatirumbang. Agpapada tayo iti imatang ti Diyos. Taulaang ti mangat aramid, nga ada nangat nga to, kan nabababa. Auntie, napatag kayo kanyak. No awan kayo, awan mati mga sikaso kada kami. Kasta tinasaya at a Kristiyano. Saan ka amang tagibasit iti tao, amarikrigat, kan awanan iti adal. Dandani ka na genrol iti kolehiyo, anak. Anya ka di akurso ti kayat mga alaen. Mayat kayo kadi? No sumrekak iti seminaryo, papa? Seminaryo? Pangasim, anak.
Urayan niya kumakorso, basta saan ka ngagpadi. Diyo ka di kayat ngagserbiak iti Diyos, papa? Mabalin mo lat tati agserbi iti Diyos ako nam, nga uray saan ka ngagpadi. Panaasim, agmay sa ka nga anak. Apay ka di akas lamaamak kayo ngagpadi ak, papa? Inka gumaak ti maaddaan iti anak. Tapno adda mangimanihar ka dagiti negosyo. Apay asaan ni mama? Sabali tilin niya ni mamam. Sabali mo ti pagisman na. Di na amo ti mangimanihar iti kas iti negosyo. Naduras kan insan, di mo ka di pa'y irugi ti planom. Inrugi kon insan. Oh, kitaam timpa sa kanyak ni Christy aladawan ti anak ko ani Josh. Kitaag man day taladawan na dita cellphone mo, insan. Adoy. Anya ti makunambay papan itiladawan na insan. Madlaw adakkel ti immalaan na kan ka, insan. Kaingingas mo. Pinilik tiladawan nga kakaingas kami. In-forward ko kankwana. Imbaga, nga addan to pa nagkita mi. Sa dino ti pagkitaan nyo, insan? Iti class a restaurant ko. Ijay ko nga ibaga ti amin anapasamak kanyak. Anyan to nga tati mapasamak. Numadanon day taapagteng. Josh, anya ka di day taming-mingmingam iti cellphone mo. Kadagiti amin a friends ko iti Facebook. Dahito iti naisalsalumina, auntie. Kitaag man. Ni Ami. Am-amo yun ni Ami, auntie? Friend ko iti Facebook. Ada ka di baganakan ka? Kunana nga addan to kano pa nagkita mi. Adda kano napatag na ibaga na kanyak. Awan ka di ti madlaw mo itiladawan. Pagabayam tiladawan nyo adwa, kat mingmingam. Sige man nga rod, auntie. Pagabayak. Aday ta. Nagabay dan. Agkaing ingas kami? Sino ka di na ito babae, auntie? Saan ka di nga imbagana? Nga agkita kayo? When? Kadagiti amin agagayim ko iti Facebook. Apay ana idumduma da ito eh. Auntie, kayat ko makita da ito'y babae. Papanam ka di, iho. Iti ka di manen ayan, dagiti gagayim mo? Adamiting may iti opisina, mama. Dahito ikat may papan iti negosyo. Manipod si kanti mangiman manihar iti negosyo ni Papam. Saan una yun arumrumwar ni Papam? Uray da kayo mat, mama. Saan kayo unay arumrumwar? Manipod nag-retire kayo iti trabaho yo? Nag-early retirement tak ngamin. Tapno enjoyak mat ati biyag ko. When, mama? Saan kayo mat nga grigrigat? Tapno nagtrabaho kayo pa eh? Pwedno tako nam, iho. Sa anak mat nga agrigrigat, akas kadagiti dadduma. Adda aminan kanyak. Sir, adda ka din arar, ma'am. Kanayon ngamin nga adda ka chat mo. Isuti kanayon mo akitain. Adda ngamin ka chat ko. Ngam saan ko nga ararman, tata. Imbaga na nga awagak kano iti mami. Napintas a babae. Kasta ka day, sir. Ay, alwadan nyo Tamangan no agbalaw kayo kahit sugar mami gayam. Sika talaga, tata. Ang magore ka. Kunahan nagayam a single pay ka, no? Ay, kunakun ka. Adda nga tamabalin na day ta babae, no? Manager owner ka no iti may sa restaurant, tata. Saan la may sa restaurant? Saan nga rod aman ang gundaway no kasta? No manager kan owner, kaawatan ng addamat mabalin na.
Ngam ti pagsidawak, apay ana asidag tariknaken ko ana. Kaslaman paset ti pamilyak. At damadlaw ko ka ni Josh nga anak na. Naasidag ka dagiti katulong. Nabayagan na nadlaw ko rita. Gapo nga taa, ta sigud akatulong ti inana. Ayan nga tamot tanday di at tao. Adda siguro ni ti probinsyada. Nalamit, adan bukod na pamilya. No apay mat analagip ko day jay amamirmiraot. Oray adan pamilya na, tinapatag. Naipaayan na tayo ti anak. Inikakmet iti dakkel agatad. Akas kasukat ti panangisikog na iti anak ta. Wan matkat di. Ang naku na madandani di na kayat idi nga ibati ti ubing. Wen, binutbutan ko. Imbagak ayaramidak iti basol na. Isapin manaw, taawanan gaway amang iruper iti karintagan na. Wen nga rod Dayta ti pagdaksan ti mamirmiraot. Kan awan pa'y nagadalan na. Di na maikalintagan anaimbag ti bagina. Nakasagana ka ka din ang makipagkita iti anak mo, Insan? Wan insan. Insaganak ti naka-record asaritan mi ka ni Ara. Idi pinapanaw dak ija mansyon da. Imbag man ta napanunot mo nga in record. Amok ngamin akasapulak to day jay asaritaan mi. Di na amo nga adda cellphone ko iti bulsak. In record ko. Dakkel nga agpayso nga ebidensya dayta. Nukas pangarigan agdarum ka. No lakit di bigbigan nak ti anak ko. Sana kun nga agdarum. Kunamot ni Christy nga impatagda ti anak ko. Imbilang kano ni Ara, kaspud no nga anak da. Sa bagay, ti panang takaw da iti dayaw mo, kat saanen ang maisubli. Hello, Mami. Kumusta kayon? Hello, anak. Makaumay ka dito'y amis restaurant iti asidag ti plaza. Kayat siya asawen? Adda kayo dita restaurant yo, Mami? Wan, anak. Panawin ng tapno agkita ta. Kasangay ko ngamin kita. Kat sikat ikang ronaan abisita. Sige, Mami. Umayak. Awisak ti driver ko, taumay kamin. Sige, anak. Urayan ka iti na sa uwa restaurant. Taimbag akon. Sikat ikang ronaan abisita. Di kagdanag, Mami. Umayakon. Imbag ta imay ka, anak. Mabalin ka di nga arakupan ka, anak. Ha? Nagirot matan ti arakop mo, Mami? Mapantay jay VIP room dayto yung restaurant, anak. At dapay gayam VIP room dayto yung restaurant, Mami? Talagang nga ingagarak nga impaaramid dayto, para iti panagkita ta. Umay kan, anak. Napatag-unay ti pagsaritaan ka. Ada ijay ti kasinsin ko ani Lisa. Agur uray ijay. Agtugaw ka, anak. Mangisaganak iti pagsasangwan tayo. Ado ti naka-uniforme a servidora. Ngamda kayo pa lang ti mangisagana, Mami? Naragrag sakak. No siya ka mismo ti mangisagana iti makan para iti napatag nga anak ko. Jack pa'y narik na ti kastaki ni Mama. Katulong amin ti mga ramid kadagita. Ngam na siyak ti kabalay mo. Siyak amin ti mga ramid. Tasigod ako nakatulong. Ha? Sigud akatulong kayo, Mami? Wan, anak. Katulong ak. Ngam ka gumaak ti limong aw. Tapno dinak ibain ti anak ko. Ha? Adda anak yo, Mami? Sa dino ti ayan na. Awan kanumat ni Josh ija opisina. Dayta ti imbagat ti sekretary na, idi inawagak. Adda siguro na panan na. Ape ka di. Diyak manam mo. Kalahat nga iso tinapanunot ko. Iso nga inawagak. Ngam awan kanumat ijay. Mas naawak man. Sigod kat ibaga na nga adda papanan na.
Itaman pa'y? Kasla adda karkar nang agparparik na kanyak. At jak mat maawatan. Dita siguro kinalaing mo nga ang kape. So nagbalin ka na nervyosa. Sakbay ama amon ti may sa apalimad. Aday pangagkukan ka. Anabayagan anaka-record, anak. Palimit, kunayo, mami. Tapno maawatam ti amin. Iplay, tinabayagan asal sa limat-matak a record. Mabitlaan. Sumagmamanon nga aldaw, manipod na ganak ka. Mabalin mon ti pumanaw diti mansion. Oh, dayta ti kwarta nga aramatam. Mabalin ka di asaklutak pa'y ti anak po, ma'am. Nurse tinangas asikaso kan kuana. Manipod na ipasngay. Laglagi pam nga awan ti anak mo. Lipatamon anaganak ka diti mansion. Saan ko mamatakas na, ma'am? Oray iti maudi agon daway. Maarakop ko kumamat ti anak ko. Di ka di makauawat. Kaya't mo tayaramidan ka iti bason? Alam kit di dayta. Kat pumanaw kayon kan ni Lisa, akadwam nga imay ditoy. Mami, kasla boses ni Mama ti Maysa. Wan, anak. Katsyak ti papapanawan na. Awan gaway ko. Kapilitan na pimanawak. Ngam sa anak anaawanan itinamnama nga agkita tapay. Anak ko. Maawata kon ti amin, mami. Isumot lagayam nga asidagtiriknakan ka. Tas si kagayam ti pudpudno nga inak. Agyam, anak. Tanatong palmatlaang titarig agay kong agkita tapay. Anak. Diyak amo no anya ita ti mariknak, mami. Kakaasi kayo mo't itidaydi agon daway. Idi pinapanaw da kayo nga awan gaway yo. Anya ka di ti planom ita. Tanaam mo ang tipudno a kinataom. Agyam, anak. Tanatong palmatlaang titarigagay kung agkita tapay, anak. Diyak amo no anya ti mariknak ita, mami. Kakaasi kayo mo't gayam itidaydi agon daway. Anya ka di ti planom. Itatanaam mo ang tipudno a kinataom. Diyak pa'y amo, mami. Agyam, anak. Tanapudno kayo a tao. Saan kayo ang nagilimot kanyak? Diyak kaya tigulo, anak ko. Umanayan dyan na amam tipudno. Kan bigbigan na kas inam. Agyam, anak, iti kinasingpat. Kan anos yo, mami. Inturedyo ti iliw yo iti naunday a panawan. Napunasan tinalaos nga iliw ko, anak ko. Sapay ko, ma. Takanayon ka dito'y ayan ko. Ikarik, mami. Kanayunak ti umay dito'y. Naragsak kan samot iti panagkita yu iti anak mo, insan. Launa, insan. Intad ko pa'y kankwana ti kopya ti naka-record asaritaan mi kan ni Ara. Madlaw anasingpot ti anak mo. Pudno ti naibaga ni Christy anasingpot kano ti anak mo. Iso asaan kon nga inala dito'y ayanta ni Christy. Tapno adda pa nakamatak ijamansyon. Anya nga ta ti aramidan ita ni Diyos. Taamunan asaan ani Ma'am Ara ti pudno nga inana. Saan kon adinamag dayta? Tinapatag kanyak, kat binigbignak apudpudno nga inana. Insan, nagunod mo matlaangan tinabayagan at tartarigagayam. Pagyamanak unay ti apo, tapinatgan na tinabayagan adawat ko. Mama, Papa, kaya't kayo ang makasarita. Anya ka diti pagsaritaan tayo, iho. No anyaman dayta, ibagam laang, iho. Kasla napataglaunay. Itala nga mapasamak na ito'y dito'y mansyon.
Anya ka di dayta. Napatigunay daytoy para kanyak, papa. Anya ka di dayta, iho. Ibagamlaan, tadungag kami kan ni papam. Kayat ko ti mangangay iti dakkel a selebrasyon dito'y mansyon. Anya ka di a selebrasyon, iho. Para iti nabaliga ang negosyo tayo, papa. Mama. Ket imbitarak amin agagayem ko. Kan dagiti napatag iti biyag ko. Agraman ang dagiti kakadwak iti negosyo. Awan pa'y nga agpayso tinaangay aparte dito mansyon. Itala nga kidawa kada kayo, papa, mama. Sapay la kumatapat gandak. Ado ka day, ti maawis iti nasao aparte, Sir Josh. Wenana, kang runaan dagiti napatag iti biyag ko. Dagiti gagayam, kan partners ko iti negosyo. Dakkel nga rod a selebrasyon ano kasta. Lakit di anana. Umay ti kapatgan iti biyag ko. At dagaya mo napatag iti biyag mo, sir. Da kayo, nana. Awan ka di ti napatag iti biyag yo? Ay kwa. Awan, sir. Awan ka di kakabagyan yo? Adamot. Adamo ngaminon bukod da a pamilya. Adda nga tayam amo ni Sir a girlfriend na, ma'am. Kasta nga tangag paiso? Kunana ayam ammo na kano tinapatag iti biyak na. Adda ka di amuyo akaayan-ayat na, ma'am. Diyaka mo, tasaan ko abang bantayan akanayon ti anak ko. Imbaga ngamin ni Sir Josh, nga dayam amo na anapatag iti biyag na, ma'am. Nalabit nga adda nga agpaiso yam ammo na. Barumat nga minan ti anak ko. Iti saan nga agbayag, addanton apo ko yu dito yung mansyon. Nagsaya atan, no addanton ubing dito yung mansyon? Umadon to ti Puliyo dito yung mansyon, babaan ka ni Sir Josh, ma'am. Malagip ko. Idi awan pa ni Josh iti biyag mi. Kanayon kami nga agriri kan ni Arman. Hello, anak. Nakaawag ka man. Hello, mami. Umayak mangal daw dita. Tada na patagapagsaritaan tayo. Sige, tagluto ak iti paboritom amakan kan dessert. Urayan ka nga rod dito'y restaurant. Dayta ti kayat ko kada kayo, mami. Ta kayo na mismo ti agluto. Saan nyo nga ipaluto iti sabali? Pakaragsakak launay ti agsirbikan ka, anak ko. Kasta ti panangipatag ko, anay paidam kanyak, iti naunday a panawan. Mariknak mo't dayta, mami. Iti peladamo nagamam mo tayo. Baban iti social media. Asidagan ti riknak kada kayo. Alang arod, urayan ka dito'y restaurant. Pudno nga tati atap ti katulong. Nga addayam amo ni Josh a girlfriend na? Girlfriend ko nam? Posible na ita. Tapay tarigagayan na ti manganga iti party ni ti mansyon. Maaddaan ta iti apo ko no agpaisong manday ta. Nabayag at tinarigagayak ti kaanda ti ubing diti mansyon. Imaglakit dita sa anak-anak paay. Nagmayat kat ngatan. Numaadaan tayo iti ubing diti mansyon. Ubing ti mang paragsak iti may sa pagtaangan. Naawan ubing, kasla ubaw ti may sa pagtaangan. Wen nga rod, sana kompleto nga agpaiso ti pagtaangan no awan ti ubing. Ti anak ti mang kumpleto iti makuna a pamilya. Anya ka diti imbagam anapatag a pagsaritaan ta, anak. Adda ang ayak aparte iti mansyon, mami. Ado ti umay asa nga ilik. Ket da kayo ti kang runaan asa nga ilik. Tayam ammo kayo kadagiti tattao. Ada kayo ti biological mother ko. Maramid mo dayta, anak. Apay kit dinasaan, mami. Masigurado, asan nga umanugot da papakan mamam. Imanugot da mangangayak iti party. Ngam saan ko nga imbaga, ada kayo ti kapatgan asa nga ilik, mami.
Manugot da, nga da maangay aparti, anak. Wan, mami. Imbaga kadakwada, nga dayam amok anapatag itibiyag ko. No kasta, di da mo asyak tidakda kamatam. Saan, mami? Atapan nga rod ni Nana Maya, nga dan kaayan ayat ko, kat iso tiyam amok. Sige, anak. Panawan matan. Tapno agkikita kami kada papakan, mamam. No ado ti umay asa nga ili ni Josh. Masapul sa anak apa ateo. Masapul anapintasak tumat iti dayta nga aldaw. Un amam, da kayo pa'y laang ti kapintasan. Uray ti kawes. Talaga? Oh, anak kon samot ti makagapo. No apay nga adda maangay a party. Nagkasat ni Diyos. Tada kayo tinagbalin nga inana, ma'am. Pagkunaamat, Maya. Agsipod ta napintas kayo. Baknang kandi adal. Saan akatulong kan awanan adal akas kindi. Saan mon nga ituloy, Maya? Diyak kaya tamang gantinagan day jay anabayagan anagpukaw. Apay nga ta nalagip ko pa'y day siya babae. Ay, sorry, ma'am. Hello, Christy. Anya ti madamag dita? Isaganaan kano ni Ma'am Ara ti aldaw apan nakaangay ti party ni Sir Josh. Anya kano ti isagana na gayam. Masapol nga iso kano ti kapintasan ti rupa. Ken lang Ay, uri ay papintas, tabaketen. Di na ka maati no pintas ti pagsasaritaan. Sa anak a makikumpetensya iti kinapintas. Tinapatag, ket binigbignak ni Josh kas inana. Oray anyang matkiditar aramiden ni Ma'am Ara. Napimpintas kalat tagayam. Adamot ten adal mo, kanbak ng kamutan. Masapol nga agtali na edaklata na pakumbaba. Taday tati kayat ti apo. Kastoy ti aramiden tayon to inton madanon ti party, mami. Anya ka di ti plano, anak? Saan kayo pa'y amapan iti mansyon? Urayin dak, tao may da kayo sukunin. Mayat day ta planom. Tapno ad nakadwak asumungad ijay. Kabayatan nga agur-uray dagiti tattao iti mansyon. Addan to mangibaga, nga urayin dak dagiti tattao, akadwak tinapatag iti biyag ko. Kat, inton makadanon ta ijay. Yamamu kayon tumatan ka dagiti tattao, ada kayo ti pudpud no nga inak. Saan nga ta masaktan to tirik na ni mamam? Apay ko maamasaktan ni mama. Kat mamakmatlat ta. Saan ko mat nga ikatan ti karbangan na kas mamak? Adon ti tattao dito yung mansyon apakaangayan ti parte. Uray bumakit ni Mamara. Madlaw latamot ang napintas. Ngam sabali mo ti kinagwapo ni Sir Josh. Saan mo't nga imala ka dagiti agasawa a Sir Arman ken Ma'am Ara. Kaingingas latang agpaiso ni Sir Josh ni... Saan ang mailibak nga anak ni amin ni Sir Josh? Ay, ayan nga ta itanday jay nga ami. Amangan no addamot ten asawa na. Kastamot ten nga adda anak na. Imbag ano addamayat anang asawa ken kuana. Apay ko mga awan kung nagpintas mo. Ang natakaw ti dayaw na, saan ka de? Tinapudno nga gaya. Saan na akitaan tinapalabas, wano kasasaad ti ayatan na. Malaksid, no saan na napudno ti panagayat na. Agsangpet pa'y lang dagiti tattao, papa, mama. Nagmayat na kitaan ti pan nakaarkos ti mansyon. Kan, ti agkakapintas akawas, dagiti umay dumaray, iti paskan. Apay ngay talang nga damaangay akastoy di ti mansyon. Hindi pala kumaanaangay na ito eh. Di ta napanunot anangangay. Tamakumikum ta ka na yun iti trabaho. Pakaragsaka kamin amayam-amo kada kayo ti kungkunak anapatag iti biyag ko, papa, mama. Sapay kumata, napintas na dako na mga idatag mo, iho. Masiguradok anadalos ken napintas ti puso ken kinatao na, papa, mama. Sige,
Siyak to ti magkilatis, no talaga lang anapintas ti ibagbagam. Iho. Ala, panawan kayo pa nga rod. Tayo naksukunan ti kunak akang runaan abisita tayo. Wow! Nagpintas kayo matan iti dayta ang make-up kan kawasyo, mami? Kasla kayo engkantada. Uray si kamat, anak. Nagtaer ka iti kasta alangham. Duma talaga ti kinapintasyo, mami. Iso siguro nasulisog ni papa kada kayo. Ayam no saan nasulisog? Awa na kumamot ita. Pilyo kamat. Taikalin tagampay lang ti kamali ni papam. Ngam na saya ti imbunga na, mami. Ay, jakman amukin ka, anak. No anyaman timbunga ti amin, makunaklataan na takaw ti dayaw ko iti dayjay apagteng. Uray tadak met abayad dayjay apan nakatakaw na. Wan man laangan. Amangan no agur-ura yan dagiti tao, iti mansyon yo, anak. Sumunga den tilugan ti anak ta. Sana makita tinakalugan. Gaputa tinted ti sarming na. Sumagmamanulangan na kanito, makita tanti kunkuna na anapateg iti biyag na. Masapo lakas kanyak kapintas ti girlfriend na. Nalabit na napintas, tanataermet ti anak ta. Alangan mo't nga agpili iti saan, amay kari iti kinataer na. Di adal nga tamat, akas kan kwa na. Alita, aglukaten ti kotse, rumordan. Kasla Diyos sa iti kinapintas. Ngam, madlaw nga dan edad na. Nagpintasan. Jakpat yan na ito. Kasla ni Ami. Imposible na ito. Impanan iti sango tinapinta sa babae. Anya nga tatibagan ni Josh. Inala na ti mikropono. Agyaman ak unay kada kay amin. Iti idadar ayo iti daytoy napateg nga inangay ko aparti. Kayat ko ayam amo kada kayo, ti pudpudno nga inak. Iso ti manager ken aking kukwa kadagiti Amis restaurant dito'y syudad. Iso ni Ami Claveria. Pudno ka di daytoy. Kunakon ka. Sa anak ka ding agtagtaga inap laang. Kayat ko apagyamanan ti inak. Ta iso ti nakautangak iti biyag ko. Inimetnak iti siyam abulan. Ket pagyamanak met ni Mama Ara, taimbilang na kaspudpudno nga anak na. Kasladakpat dyan. Ita, duan ti inak, ni Mama Ara, ken Mami Ami. Kiddawak, apakawanam ko madapapakin Mama, Mami. May sak a Kristiyano. Nalipatak ti amin, idi nagkita ta anak. Naikat ti dagansan iti barukong ko, idi binigbignak akas inam. Pakawanan da kami kuma, Ami. Gapo iti kaawan anak mi. Naaramid mi kan katikas jay. Si papakawanak, nulakat agtultuloy nga ibilang nak nga ina ni Josh. Ti karbangak kas inana. Ada amin kan kakarbangan, Ami. Ket ulitan mi tagkidaw kan kati pamakawan. Gapo iti mading inaramid mi kan ka. Nang runay iti naramid ko. Pakawanan na kami kuma, Ami.